Mu ighanga lino erya Uganda okunonereza okwakolebwa kulaga nti abaana omutwalo mulala kanaana abawangalira ku nguudo nga bava mu maka gaibwe. Ensonga edhireeta bano ku nguudo mpaasobola kudhinonhola wazira abasinga bakoba baali batandise ofunamu obutagemagana n'abazaire baibwe. Olunaku olwaleero tulina obundi ku bano gwetwogeireku nabo ng'onoonia awangalira wano mu kitundutundu ogw'e Butiki mu kitongole kya Salva International ekibabudaabuda yatukobera mwene obulamu bwe yabitamu. Waliwo okuyombagana ni baganda bange nga tugemagana bulungi. Waidhawo entalotalo, kale kyampaliriza nina n'omusango gwe nakola. Twagezaaku eby'okulwanagana, ole namukoona bubi bino eby'okusikangana omuguwa namukoona ekintu naatya inho, mutima naalumuka bwe nasibira mu kibuga Idinda. Ono ebindi ku bintu ebyamuwaiza okuva ku luguudo abitwaire ng'akoba akaabiidhukira ni saawa eno. Ndi ku street kwona okwo ndi kwetambuzatambuza weena oidhe bya street tobaaku watuufu wa kuja. Gye nayagaanira omusaadha oba baali bamunazeeku bintu bye nga muniivu aidhwire omusaayi oba gurupu n'eyamwikira baamukubakuba. Yangema bugeme, omusaadha yanemeraku, yansika n'amaani paka ku CPS. Ono oluvannyuma olw'okubudaabudibwa yatandika okwekolera emirimo era nga buti saawa eno talowooza na kwirayo ku luguudo. Saa dhino kati ndi welder, naja mu welding and metal fabrication, nali nkolera Wairaka agho ku Imperial Metal Works. Kati nayega era nsobola okuja ghantu nakola akalimu. Akagerwa ekibeere nti olunaku olwaleero ekitongole kino kibeere kiridaguza nga wekibiziiza emyaka 12 nga abudaabuda abaana ab'oku nguudo. Tukoze tuti twayogeramuku ni director w'ekitongole kino yabaaku ni byatuwaire. Issues edisinga diviira mu communities, so wetubanga tu addressinze issues editoola abaana kuva ku nguudo. Era ng'omulamwa gw'olunaku olwaleero wegubaire nti obutabanguko mu maka n'obuli kuviirangaku abaana bangi okujja ku nguudo, tulina abandi ku bazze betwogereku nabo ensonga eno baaginonola. Omughala awuutiza amafuta n'omulenzi yena yawuutiza amafuta. Omughala yanwa endaaye n'omulenzi yanwa endaaye. Ezira kuba nti mulenzi yenka, leero n'abaghala boona. Nga ife abazaire tutuwuliriza baana, okwikala mu ekyokuwuliriza ekyakobye akoze ekintu ekikyamu, lusi akoze ekintu ng'alina ensonga lwaki akikoze, olina okuwuliriza ensonga lwaki akikoze. Era nga tukaali mu luwayo ni bano, buli omu atandise nga kunenya mwine ng'akoba nti nali kuviirangaku obuzibu omuli ba baba ni ba maama. Engeri bafuna ebibiina bafuna esente okwikaikana ng'ebirowoozo byona bijja ku bibiina kukola sente erabira nga obuvunaanyizibwa waka tabutuukiriza bwona bwona tabutuukiriza. Kale omusaadha gy'okwiraka nga byakwera gyenda byayitira kaveera ezinakyayi nga n'omusaadha tali kumufa kubanga ali mwene afuna esente asobola okuyingiza esente yaba ne mu bibiina tiyeguya. Omwana yasaba akatabo ewe wasigala okoba oti aja yaani jaye maama we. Mbegano omuzaire no maama ni maama titwida kulingira nti zena jaye baba be. Nze nsala kugema mbago yange napakalisa abantu nagula ekitabo. Mu kitundu kino twogereku ku n'abudaabuda abaana bano nga baakava ku luguudo yena yaba ku byatukobeire. Abaana basinga ojja ku luguudo balenzi newankubaire n'abawala bafuna obuzibu obwo, naye olw'okuba nti bo ekikula kyaibwe nti bali weak batya inho bamaliriza nga basigaire ewaka. Mu bindi ku biketezo ebiri kusinganga kuva mu baana ba ku nguudo, ono aviireyo yabitumenera nga disitulikiti y'e Mayuge n'egemye akati. So according to data gwe tulina, tujira okubona nti abaana basinga bava mu bitundu ebyo Mayuge, Abugade ni Bwonda. Bano era basinziira wano baasaba gavumenti eyongere okumyumyula mu mateeka agafuga amaka ng'omwana waaba agiire okuwaba, gavumenti emuwulirisa okwotere n'omuzaire baleke kugwiranga ku luuyi lwa mwana yenka. So kye tulina okukola right now kubona nti we work together closely with the government kubona nti to sharing information then to devising solutions on how to resolve or to solve issues of children coming on the streets. N'ekiteeso kiyidde ku mu gavumenti tukoba nti omwana etutulugunya omuzaire yenka wena muwulirize ensonga d'omwana omuzaire. Ninze Samu Mwesigwa, Baba TV, Amakonde.